di kubur naga shlem jong unong san hima. Patay kang niat halo kan yung keren ulat mo uang ba nado ba ulang kumulat ka jela hadok man tam dan welu nong ikmat dan ne kinu giriu shimet ne kising malang ibungan niya keren mat habidi baka roy kapar apo ka jela Ito ningkong na siya ya nakaliang ka hinga masuk na kublay karpang nakabatajong ulat ka jela hakabadi bat ka interview ka ali karpang nakaliang jong ulong sangima hakabay kendu nakaliang jong reporter nakaliang sangima pa nakaliang governor hakabadi bat jinglong jiman jong jela nakaliang ibro away ke ban nakaliang jong ang so tak mahai ke jimut ke jimut hak jong ban nakaliang governor lapan pau ke jong ke ya ka jing sokhia jong ya ka jing sadin jong roi ka par hak jela nakaliang ibro away dibendekan ke jing syahi ke kedai ke bosisha kalau ba kami kalian jungi habai compare ba kui ki bagi state betul apa non is naikan jing bentar di India ke kalian ia kam sadin kami don kadwe teli district betul apa jong jelai bro kami ya pedang ju kadwe teli district kami don ke moto kila ki pai ba kali o jimen ko ni hadu kata pada ke jimen to kin pa Tikawin na kaliang jong governor masuk kemen na kaliang jong habal penpau ba habau la don nang ni po jong ka steve jungi lai banai apa yang jong lai banai sumdan manum na kaliang la din na kaliang sarkar na kaliang jungi ki political party bani kendu yu bani kren hakabadi bat karoi ka par jong ka jelam be kaliang ibro kawe de na kaliang jong yu penpau ba ba hakapor ka jinglong जो गवर्नर जो हबो जम्मू कश्मीर कर लोंग कबई नकी स्टेट लोंग कबई शिबोन की जिमन टोय aga por ka jung long गवर्नर का जो e rangi pe ya kwa ya ki hukum terikam na kaliang jung gवर्नर mata hapo jung jelam mek la hi bro we ngilai khamslam ha politics dek ban nak yang ngajungang pat yai lepat siam kan bat ki gubernur ki gubernur ki long consent ke balong nak yang jong gubernur mata boleh kalau penuh khat meeting ya ki deputy commissioner jong ki ada si fair panekren hapo jong ki central scheme apakah sarkar India ka ai si ki central scheme fair ha jilam mekhlia tika jibudan jong kan long ha ka bede bun ki scheme komdo bagi perikam ha ki district Jika pendahang ni kepen pausai kalau mana jung lo konsen ba hak bede berkini ba maka julong jiman kalau nak kata jong jelahi ba kowe di kowe ke basu ke kowe ke long ba nak dengan juga ngaso komen kalau ba hak por ke julong lebih pat jong ko buna jong ya Jammu Kashmir sibun ba menu kalau ba nak le jong ora ke po Jammu Kashmir warga medical college ba bon ba ulai French Bangka Center bang seng medical college hapo Jammu Kashmir. Sekarang juga state jungi itu kan sibun Jammu Toilet Center. Pisung tho ki development ki bakam he ke shona center. But ngimla ban dina the fact kalau buni ko governor hi kalau ba la thung da sarkar BJP. Ngila bodong what he have a close relationship with the BJP in Delhi. Dengan skema bamu na kren na kamata development kabade jong kami clear skema galong banda kaliang joka na kaliang center kan akan problem hakabade baka roi ka par roi ka par kabade jong jelam lagi berkoi hangni pede gawe galong words of advisory ka banda kaliang joku governor na bodong lo ai ngi ke ko khamta mek sarkar bangi yangi ki MLAs kami benar kali yang jungi kalau mungkin kambon dan mata roi kapal juga jelahi berapa kata di words of question maka the words of advisory nak kalian jauh baru nak kalian jauh lagi kalau ya kajing duk kibriyo kajing kedu kajing hiram kajing sadin jong kajelahi berapa nak berapa kalian dia karoi kapal ka syong baik apa jong syong positif komen baka syong apa jong ki MLAs apakah sarkar kalau aktif kalau proaktif udah kalian sokar kalau smart dengan cuma tuahi kalau ngejelah pada kalian joki memikmat tu dan kalian joki kalau aktif kalau smart dengan cuma tuahi ke konstituensi
de kajing roi jing pa jong konsi de kajing roi jing pa jong ka jong jelahi bro ko dengan so ban ga ba nak yang jongi ke meli unjuk kham tam ya ka present government kan sim serius ya kan ni ya kajing ajimut jong governor ba kumba kan long mata ka ban nak yang jongi la khambun kan long kan politics ban ta development dengan so ba akbility ban nak lingin habong concern hai kan ni tang ba ngi kan mo syata ka long balik Assam ka balik Assam ka kiyo balik Rochelle ka kiyo ngai kan tang support North East American sa kabut na yakibe bentah jong sti jong di India kibe bentah laki boro dek basosi hapo jongi ka long kadang mi kisnam long hatan ya de sosnai ka long da ka future generation ko ni jongi ka persa jongi ki present youth ki jongi sai ka lawe ki jongi ada mangi ka long ni pakat khat ha nam ka overall development jong jelahi bro ko ya ka hadin mengalai ya jingkan jongla tanda kalian na jonglahi kalong ba kawing kalong konsen kabar nga so kaben tanda kalian na juhi la perpang kalong ngadon hang ne katam dan menuno mo kon bane kendua mulat na patang ore pa tanda kalian ka jonglahi ka scam ka ho sem bermai akar panghingin se kendu mulat na banta jong ka bade na banta jong kan susi hi borok mai pisto kumbolong mata manong nganum la berpen na ka banta ka kiwi bade haban kan particularly kalong na ka banta jong nakabenta jong ka consider jong ikidon gi benta gi ban nakali nga jongan ang hap kalong ban express yung na igawi ka benta hap express yung na kabang nakali nga jongan apa khat ha kabri baga Shillong Medical College ka Tura Medical College ka tu ka de ka 100% central sponsor scheme ka Shillong Medical College ka de ka public private partnership di nangalong konsen mabalik kisufu ang ni ada ka PPP mode public private partnership mode kan ya di kebandakan yang jong kedun agreement committee nak yang jong state government bat nak yang jong private party itu kan ni ai kum tu dengan ngamut ban ni second apa assembly ka bangsawan bagi don kam sakadui pada ka college ni Shillong Medical College kan ya kum tu nak don kam bu ulong support boy dari person long stand bagi don kam ka 100% central sponsored medical college pia baisan bagi dari dengan dia sponsor nak yang jok central bikin apa kat fees jong kena akan kamuna iki mut ki bafakin tikian nak kalian yang jok central government ada dari dengan private bi apa kat pa ka future jong kena oi ka fees kila ban risk bagi mon ka fees dengan apa kat lease do kan lease bagi agreement bagi dia mata ka sarka kamat ka health department bahkan ka obat kan ka bang ni company mata hadu odong im tip dengan untuk kan ka Shillong Medical College kemudian kam tu ndai kam dak ni juga ngas ko bedong kidon kam sa kawai pada ka Central Medical College nak dia ka benta jong nongpo jong di Boy district dia ka benta jong West Castles kam kan longer jimen to pengin hab ban bu on suicide yaki student gi yaki samla ge jong maka badai jong Central College ko ngal example mata ko kan negrim mata kan 100% central sponsor scheme de jimen toy kan bro kan is pros yang hilang bro la syada ka di central sponsor scheme de jimen toy jong nak bata jong ka state hi bro ko